Dame ni Jahowa Debata, na sumurung sian saluhutna roha, i ma manggohi dohot mangaramoti ateate nang pingkiranta, di na laho manjalo hata hangoluan na sian Tuhanta hita. Amen. Barita na uli di hita, hamuna na hinaholongan, dienet sian Mazmur 106, manang Psalmen 106, ayat 1 sahat tu ayat 5. Tangkas ma jolo tajaha. Psalmen 106, ayat 1 sahat tu ayat 5. Haleluya. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai na basa do Ibana, ai ro di salelenglelengna do asi ni rohana i. Ise ma na tuk mangkatahon angka hagogoon ni Jahowa, patubegehon baritana i sudena? Martua ma angka na mangaradoti uhum, na tongtong patupahon hatigoran. Sai ingot ma ahu ale Jahowa, hombar tu halolomo ni bangsom. Sai tingkir ma ahu marhitehite hatuaonmi, asa hupaidaida hadoharon ni angka na pinillitmu, asa huhalashon halalas ni roha ni bangsomi, mamujimuji rap dohot partohapanmi. I do sahatna. Marende hita, Hangoluan do hatam. Horas ma di hita. Selamat hari Paskah ma di hamu saluhutna. Mauliate ma di Tuhan, sehat do hamu sude, ndang adong na hona bala kan? Sehat do. Tangkas ma mandok mauliate tu Tuhan i, ndang do, sehat-sehat do sude da. Ai na masa nuaeng on so niantusan on. Jadi ingkon nang pe sehat torus pe ingkon jagaonta hahepason i ate. Sai unang marara angka sahit i tu luatta on, padao Tuhan ma i. Saonari on naeng pabotohonna, naeng botoonta, na gok asi ni roha ni Tuhan do sandok tano on. Jala boi do ra dihilala hamuna i ate. Gabe do, gabe do na niulamuna na salpu i? Gabe do? Hurang do? Ise do sisalahonon disi, Tuhan i do manang hamu? Alam. Pabahenonmuna mansalahon alam on. Tong do sai hurang di hita i ate. Bia hira-hira taon on, hira-hira gabe do na taula i? Martangiangi do hamu nian? Tongtong ingkon martangiangi do iba tu Tuhan i. Alai molo tangiang te, nga sude ulaon i, manang satonga dope? Tangiang satonga ni ulaon dope. Jadi satonga nai aha? Bah, ingkon rajin. ingkon lobi sian na patut ulahononton asa haru dapot asi ni roha ni Tuhan. Asa haru boi gok hamauliateon dohot las ni roha. Jala hita pe diajari parpsalmen i do asa ingkon mampu marhaleluya, ate. I do. I do mandok haleluya. Songon na so dibege hamu do. Haleluya. Aha do lapatanna? Puji Jahowa. Hallel. Puji ma. Hallelu, puji hamu ma. Ja, Jahowa. Ingkon pujion do Jahowa. Boasa ingkon pujion i? Olo do hamu mamuji na mambaen sega hamu, daong? Daong, boha do? Dipuji hamu do hamu ala denggan dibaen tu hamu? I do? Olo, jadi hita pe tapuji ma Tuhanta i ala denggan dibaen tu hita kan? Ilala hamu do denggan basa ni Jahowa memang? Ilala hamu do? Bagus ma i. Ndang holan na merasa rugi hamu na martuhan i kan? Mangomo do? Mangomo do hamu na martuhan i tu Jahowa? Dibilang dia ma i? Di partondion dohot nang di pardagingon pe ate. I do. Ai ndang holan tu partondion dirampai Tuhanta i ngolunta di tano on. Molo dirajum-rajuman sian mulai ditompa tano on sahat tu nuaeng, memang sude do i denggan basa ni Jahowa. Ate. Adong do porlakmuna? Adong do? Adong do be Toba? Ndang be. Aha nama adong? Manukmuna ma adong? Pinahan adong do? Hampir habis. Bah, toho do i. Umbahen na on pe hauma hita ula, na dibaen Tuhanta do i kan. Jala tolapta laho mambaen asa boi ulaonta, nang pe mamula pinang hita. Mangomoan do nang pamula pinang sian nasa parhauma. Toho do i manang daong? Toho do i? Bah, nang tahu gadis dah. Mangomoan do pamula pinang sonari sian parhauma. Di huta nami ba, mangomoan do pamula pinang sian nampunasa. Alai molo dihaburjuhon do, molo dihaburjuhon do tong. Alai anggo na manewa hulala, ndang be pangomoan ate. Alana nga dibaen huida margogo 100 kali ma i hauma i, sewana 75 kali ma i. Ate, kejam ni jolma on ate. Molo adong ruas ni haka i mambaen songon i na so patot diorui annon da. Nang gabe diorui Debata denggan basana tu na mambaen i. Ingkon marroha pangoluhon do sude ate. I do ate. Tuhan i pe tetap do marroha pangoluhon. I do umbahen na sai hudok, boi do ahu marsatur, alai anggo pangalaho ni parsatur i dohot roha-rohana i unang tiru hamu ningku, boha do roha parsatur on. Asal marsatur hamu, ise na malo ison na olo marsatur. Ndang adong? Tuhan i ma ndang adong. Alai boi do adong. Ganup parsatur tetap do marroha pamatehon. Sehat. Sehat. Sehat mati. I ma roha ni parsatur ate. Jadi ndang sitiru rohana i. Alai marmeam boi do. Ingkon marroha pangoluhon do hita. Songon i do Tuhanta i. I do denggan basa na terutama. Tabereng ma i tingki togu-togu bangso Israel sian tano Misir sahat tu masuk tu tano Kanaan, tano na nibagabagahon i, tano parpadanan i. Godang do na hona rasip di dalan i, ala so olo itogu-togu. Jadi godang do na gabe sahat tu tano parpadanan i, tu tano Kanaan, na gabe Israel, ala dioloi Tuhan. Jala ngeri do memang. Rasa molo nijaha sian Bibel i, angka jolma na kaluar sian Misir, sian tano Misir i, termasuk si Musa, ndang sahat tu tano Kanaan. Ala sai dilanggar lomo ni roha ni Debata. Boasa ndang sahat si Musa tu tano Kanaan? Eh? Ai tong do hona uhum imana, hape imana do partogi ni bangso i. Ai didok Tuhanta, holan pangkulingi ma batu i, kaluar ro aek sian i ninna. Alai ni juk ni rohana bereng Israel on. Kurang ajar do ninna roha, ito dilotak batu i. Eh? Jadi olo do hape holan alani sangka, sadia do, sapambahenan na gelleng. Olo ndang sahat tu tano Kanaan. Boha rohamuna, hamu pe naeng manuju tu dia do hamu? Naeng manuju tano Kanaan na banua ginjang i do? Naeng manuju Jerusalem do hamu? I do, Jerusalem na imbaru, surgo hasonangan i. Hati-hati hamu da, so sahat hamu tusi ate. Holan alani pambahenan saotik. Pasal kuku. Holan saotik do. Holan mangkatai ma ho kaluar do muli sian i, hape tor dilotak imana. Jadi olo songon i hamu, molo holan ajari anakkonmi hata ma baen, hape tor dilotak hamu be dakdanak i. Hona uhum hamu ate. Jadi ingkon tong do parrohahonon tong sotung sala. Aung sala niba otik. Gabe sundat dengan basa ni Jahowa sahat iba tu tujuan. Alai mauliate ma di Tuhan i, pardenggan basa do Ibana. Ndang songon na dipadan na robi be Tuhanta i nuaeng. Nga tung parasi roha bolon. Aha ma asi ni rohana tu hita? Eh? Angka denggan basa taringot tu ngolu on ma i sude. Taringot tu angka sinamot ma do sude angka na asing. Dohot tu hosaon denggan basa ni Tuhan do i. Molo asi ni rohana, nangkin nga didok hamu, i pe holan asi ni roha, nunga huhut e. Jadi anggo so diboto hamu do asi ni rohana, boha baenonmu pangasahon? Aha ma asi ni roha ni Tuhan tu hamu? Eh? Bah, ai dia do nuaeng. Na so Kristen be hamu be? HKI do be hamu? Bah, ingkon dia do, ingkon gugu do haporseaon di par-HKI on. Godang parbinotoanna. Taringot tu hamu be. Asi ni rohana, dilehon tu hamu hangoluan na denggan di tano on. Dohot di banua ginjang. Jadi molo naeng hamu mandai hangoluan na denggan di banua ginjang, marsiajar ma hamu mangolu na denggan hombar tu hata ni Tuhanta di tano on. Eh? Ai boasa ndang masuk panangko tu surgo i? Boasa ndang masuk dohot pambunu jolma? Boasa ndang masuk? Diboto hamu do, umbahen na ndang masuk? Boasa ho hamu? Ala daong ulaon di surgo i manangko dohot pambunu jolma. Jadi molo pinamasuk jolma na songon i tu surgo i, menyesal do i. Bahkan ro tu Tuhan i, Tuhan, ndang isomba bah tu narokko bah uai. Ai isi do karejongku, inna. Ate. Jadi, i do umbahen na ingkon pasomalsol ma diri tu hadaulaton, i do kan? Hadaulaton lapatanna na lomo ni roha ni Tuhan ma tong. Jadi godang asi ni roha ni Tuhan. Sesa dosanta, isesa nangkin dosamuna? Alusi hamu do. Isesa do nangkin? Yakin do hamu naung isesa nangkin dosamu? I do? Jadi nga tinggal be dosa i dison da? Eh? Sotung aung be longkot, hati-hati, tung sala, holan sala sapambahenan do, do sundat. Misalna molo juntian do roham dohot na di lambung jabu ni par-HKI tong. Nga isesa i so tung juk be roham annon laho. Tor dapothon ma. Mauliate ma, eda, nga isesa be bisa. Ia tong. Be anggo tong berkarat. Sai berkarat, bo ujungna hona harat, ate. Eh, diharat i. Lah, olo mamboan ma. Jadi, asi ni roha do i na olo i Tuhanta manesa dosanta. Jala ndang dijujur be dosanta tu angka anakkonta. Luar biasa do i. Holan on, nang ajaranta do angka dakdanak i, molo pardosa hian ompungna na jolo, so tung boti parsiajari muse mambahen dosa i ompungna i. Eh? Nga ung i huta nami songon i tong. Parbegu ganjang hian ompungna. Alai anggo bapakna i nga bertobat Kristen na botul. Ini. Alai dung anak ni bapakna on pahompu ni parbegu ganjang on, ilului muse dosa ni ompungna i. Ai boasa dilului hamu muse dosa ni ompungmi? Ai jago na parbegu ganjang on. Ndang pola roha ganjang, sude ganjang. Ujung ma hona uhum ba. Tong ma hona uhum kan? Alai amun songon bapakna i, imana burju. Ndang tung hona uhum be da alani dosa ni ompungna na jolo kan. Ndang tung. Jadi angka denggan asi ni roha ni Tuhanta di sude. Kurang Jumatta di tong. Adong dope di ibana angka asi ni roha ni Tuhanta. Asi ni roha ni Tuhanta di ibana i, ba ndang dipangeahon tu hita hansit ni rohana ate. Eh? Diboto hamu do i, aung hansit ni roha ni Tuhan dibaen hamu? Adong do? Jadi molo dihilala hamu do ndang dipangeahon Tuhan i hansit ni rohana tu hamu, berarti asi do rohana dibaen hamu kan? Eh? Ise ma naung hea mangkilala dipangeahon sasahalak hansit ni rohana tu imana? Adong do sian hamu? Eh? Adong do? Ba olo do marsimatua marparumaen songon i. Ro hea parumaenna i nasi. Ah, ninna. Holan hansit roha ni simatua i. Jadi, hape marminggu do halak na dua, ise sama dosa. Alai mulak halak i dung saminggu nai. Dung saminggu nai. Masa musim jauh. Ai ho boru ni urang asar ro i nasi batu. Boasa ho nomor songon i? Hah. Tu sakon na pangeahon. Hape nga nilehon do kurkurungmu do dia do nasi nai. Sude mago baen ho. Sibuat holan siak si holan pangago do ro si. Ujungna sursar sude. Sugari pangeahon Tuhanta. Hansit ni rohana i tu hita. Ba hira-hira boi dope hita marhosa? Eh? Ba i ma tong, jadi molo boi dope hamu marhosa, berarti nga dohot denggan basa disi, nga dohot asi ni roha. I tong ate. Eh? Nga dua sisi, holan boi hamu marhosa. Ba angka ama on, boi dope hamu marhosa? Hamu angka ama. Jadi adong dope ende hamu, ende hamu angka ama. Adong dope ama sinuaeng on. Adong dope ende ni punguan ama angka i non kan? Eh? Ndang adong be. Berarti ndang diboto hamu pamangke hosamuna i. Holan mangoncop hosa do ro. Anggo mangkaluar ro taratur hosa i ndang adong be. Hape molo mangkaluar ro taratur hosa on da na godang lapatanna i da. I do tong. Tona ni bapakku songon on boti do poang na mana. Sotung kaluar ma hata sian pamanganmu da, hata na mamburai ninna. Boasa roha? Ai asa lirhon ho hura saut do ninna mana. Jadi aha do sidohonon dengke molo marrimas iba boha do. Tong ma molo marrimas so pasu-pasu ma ninna. Jadi molo tarrimas au songon i do. I do. Jadi molo au mambaen ho mambaen tarrimas so asa Pure hosa na nilehon ni Tuhan i tu olo kaluar, pintor dokkon ma, dipasu-pasu Tuhan i ma ho na mambaen au tarrimas. I ma dokkon ninna. Tolapmu do mambaen songon i? Eh? Daong. Nah, parcuma do dapangan on. Na garis sedok hita. Eh? Ba i do da, sotung boti do holan songon na dajal dakdanak i, i jabu. Pintor pangarimas-rimason hamu, pintor asing hatana. Sai dipasuk Tuhan i ma ho, ninna tu dia. Ai bagu dia ma ninna rohangku. Adong do songon ndang diboto mangkaluar rongkosa i. Eh? Holan, ai dia do peltakin na tong ndang i. Aha do na baba ninna anak ngai tong sian mangadusi. Beh, na apa? Kan nga jungkar. Tor ro ma tai bapakna i do. Ai sai sitangkup begu i ma ho i. Holan ro i ma begu i mardalan. Ai balik dia gitu do nangkin. Ai bahaya do olo songon i ate. Jadi sampe songon i tong da. Jadi sabototta balga ni asi ni roha ni Tuhanta. Ala ndang olo mangetongi hansit ni rohana i tu hita. Sai tong lambas rohana, sai tong ianju hita. Alai pangidoanna nian, ninna tu au, mandokkon ma da tu parjawatonna i, so tung boti gabe jolma na so taranju halak i, ninna tu au. I do umbahen na ro marjamita tuson ate. Boi do hamu anjuon? Boi do. Jadi molo adong angka hasalaanmu, ndang sai ulak-ulakkononmu kan? Ndang sai ulak-ulakkononmu na hudok. Ba i do da, so tung boti. Ai molo so taranju be boha do? Ate, boha do molo ndang taranju? Bangok songon i pinahan ni dongan biangna, santabi. Ndang taranju na biangna on, sai na mangkarate, sai na mangkarate, sai diampuni, nang be sai mangkarate. Hape tong iharap. Ujungna boha ma? Sampal. Pintor isampal do da. Jadi memang molo so taranju iba, muruk do da na manganju iba i ate. Jadi ingkon taranju do tong. Jadi, i do umbahen na didok Tuhanta, asa atur ngolu i, asa boi denggan marhaleluya, denggan muse mandok mauliate tu Tuhan, termasuk marminggu, marhua, mamuji Tuhan. Memang ingkon adong do aturan na sibotoon. Asa boi denggan maradat sude, ingkon mardalan negara on denggan, i do umbahen na didokkon parpsalmen i martua ma angka na mangaradoti uhum. Ate, i do kan? Adong do angka uhum dia na ibotomuna? Adong do piga macam uhum? Ba isi dope hamu manang nonggo do. Adong do manang piga macam uhum na iboto hamu? Adong do uhum pardonganon? Adong? Molo dongan niba na so jadi boha baenon? Ndang jadi hansit rohana baenon, ndang jadi aha ba? Ndang jadi. Ba i do, sai na songon donganmu. Ba ingkon haholongan dongan i. Ate. Ingkon urupan i dongan i. Ingkon ramotan dongan i, ramotan na di ibana dohot na asing nai. Uhum mardongan ma i. Hea do dijujuri hamu donganmu? Tarinna ibana boti alai hambirang kan bane. Wih, bah, na isi do ho. Ai na ngerian na mardongan on ate. Jadi, i do tabona tong, molo songon na nidok ni Tuhan i, adong do uhum mardongan, jala di hata Batak, dalihan na tolu, paopat sihal-sihal, molo parhaka i mandok mardalihan na lima do, i do kan? Dalihan na tolu pe aha? Hulahula, boru, dongan tubu, sihal-sihal, dongan sahuta, ale-ale, na asing nai, sada nai aha? Sada nai aha? Tuhan. Ingkon adong do dohot Tuhan antong. Asa sempurna. Jadi, uhum paradatonta ingkon diihot na lima i ate. Jadi ingkon boi do tong martua ma angka dia nangkin, na mangaradoti uhum. Ai molo holan dongan tubu, hulahula, boru, ba tamba otik dongan sahuta, na marlas ni roha manang na marhua pe liat-liat di halak i do i. Alai molo dohot do ale-ale, dohot angka parhuta na asing, dohot Tuhan i disi, i ma na nidokna uhum paradaton na sempurna. I do kan? I do umbahen na sude adat Batak ni Kristen parhaka i tetap boi dibuka marhite hata ni Tuhan. Ingkon mardongan Tuhan i do hita sude kan i. Uhum aha do ibana i? Molo paradaton, nangkin uhum mardongan, uhum paradaton. Adong dope uhum parsahutaon? Adong do? Adong do aturan di hutamuna? Aha ma, dok hamu ma jo sada. Na so jadi baenon sampa niba tu pekarangan ni halak i do te. I do te. Termasuk boi? Na so jadi baenon sampa niba tu jabu ni halak. I do tong. Aha do iba nai? Aturan di hutanta. Eh? Ai ia tangkas do dok hamu nga maingol iba nga matua. Sisada anak, sisada boru. Anggo tahe hata Batak ni. Tinallik landorung, bontar gotana. Sisada anak, sisada boru, na mardongan sahuta, nang pe asing-asing margana. I do tahe? Molo na marsahuria, sisada anak, sisada boru na marsahuria, nang pe asing-asing margana, tolapmu do songon i. Adat parhuriaon adong do da ate. Adong do? Holan aha do, holan mangalehon hamulate on do adat parhuriaon. Aha do diba nai? Bayar target. Holan i do adat parhuriaon. Ndang, angka aha diba nai? Ingkon umbiar roha mida Debata, sian nasa mida na adong. Jadi ala biar roha mida Debata, umbiar roha mida Debata, i do umbahen na ingkon burju do marminggu. Lambok-lambok mangkatai, ate. Sai marroha pangoluhon iba, dohot olo manesa dosa di angka dongan, dohot kompak nang pe marmusu, i do tahe? I do? Tolapmu do, na hudokkon i on lima adat parhuriaon di hita. Hombar tu adat Batak. Parjolo ingkon atur nang so iatur. I do, dokkon jo, atur nang so iatur. Adat parhuriaon do da, sada, atur nang so iatur. Na paduahon aha muse? Na so sae, na so sae dope jamitangki tu hamu. Amang, ndang ollai hamu. 5 taon ma iba i bursu, tong ndang iboto hamu podana. Eh? Unduk nang so ipatunduk, sude jo mandok. Nah, patoluhon aha? Kompak nang pe marmusu, sude mandok. Boi do hamu songon i? Maol. Memang maol do na Kristen on. Nda tung na mura-muraon. Ia, ada bereng hamu kompak nang pe marmusu. Aha ma i? Ia, ada tongtong hamu partinju. Masilopengan do alai? Eh? Masilopengan do? Holan tadu sada i tor masihaholan do? Ai dokkon. Nah, ho do huang monang, alai marbagi hita i na. I do kan? Tong do ndang marbagi alai iba nang pe masilopengan ate. Nga hamu kasih tua i. Di hamu marmusu hamu dua, ndang nopi. Ate, kompak do iba tong. Na paopathon aha? Boi rampak mangan. Hea dope hamu i jabu rampak mangan? I huria hea dope hamu rampak mangan? Mangaung be na so olo rampak mangan di garejana. Eh? Mangan aha ma hita i gareja roha? Mangan sipanganon partondion. Na holan hamu do, na ietong hamu do holan sipanganon pardagingon. Mambaen mangolu jolma on. Molo i jabu, mangan sipanganon pardagingon ma. Molo i gareja, mangan sipanganon partondion. Alai sipata dohot do, boi rap mangan di gareja. Mangan holan sipanganon pardagingon antong ate. Nangkin didokkon, aha nangkin didokkon hamu? Pesta gotilon ninna, tor mangan-mangan do hamu ra pesta gotilon ate. Molo marpesta Natal mangan-mangan do hamu? Molo marpesta Paskah mangan aha do hamu? Mangan holan tolor. Holan kalas tolor do ho roham. Molo marpesta Paskah manganhon mudar dohot minum, manganhon daging dohot minum mudar ni Kristus i ma antong. Jala ingkon boi ma rampak mangan panganon na badia. So tung adong na hatinggalan angka na malua sian pangkangkung i antong ate. Eh? Molo so boi ma di huria rampak mangan, ai uhum boi mangan panganon na badia, ndang niantusan be. Na songon na luntur be roha i na rangku. Holan sibolis nama roha dongan-dongan ninna roha nama. Jadi ingkon rade do da. Jadi boi rampak mangan. Molo na jolo hami rampak mangan do angka anggingku, Sasapa do hami. Hamu nuaeng? Holan sabulan nama ramu ate. Eh? Sabalanga. Anggo sasapa ndang be ate. Eh? Halak Batak mandok, ai ise do nian aduinna. Sarupa margana. Alai ala solhot dope, dongan sapanganan nami do inna. I do kan, ndang holan dongan tubu. Jadi dongan sapanganan, molo didok dongan sapanganan, i ma na solhot tiap tiba. Jadi boi do iba sapanganan. Jadi molo raja i sari ma mangan, dohot do iba mangan raja i disi. Na palimahon aha? Na paopathon nangkin rap mangan, na palimahon aha? Rap mangan. Ya. Ya tusi hamu do rap mangan. Sama-sama maju. Sama-sama boi aon pansarian. Ndang aon pengangguran. Jadi i ma adat parhuriaonta da. Tolap muda i. Eh? Jadi molo adong hahaanggimuna, manang tondongmuna ndang boi mangan, ndang aon pansarianna, unang holan jou hamu tu jabu torus tiap borngin mangan. Lehon hamu ulaonna. Asa adong dalanmu mangan, hauma on ula sarroncang. Asa boi ho mangan. I do te? Au sai huingot do na binahen ni bapakku tu parutan nami. Molo nunga adong utang ni parutan, na sadia do utangmu? 50 kali ompung ninna. Toe ma molo tia, asa boi bayaronmu utangmi, ula ma hamu mangkon na margogo 200 kaleng on sataon on, asa selesai da. Alai ingkon rajin do ho. Jadi songon i do carana asa boi di huta-huta rap mangan. Jadi ndang holan rap mangan ate da. Eh? Nuaeng on, na godang jolma ndang tartolong ala songon olo urupan. Angka na uli-uli godang i huta nami, ai aha do bahenonmu ompung karejongku inna, aha do ra na boi karejoanmu? Boi do ho markomputer ningku, ndang ompung. Boi do ho marsuling, ndang ompung. Boi do ho martagangi, ndang ompung. Boi do ho mangalompa, ndang ompung. Jadi aha do karejo bahenon? Boi do ho manapu dalan ningku, au ndang manian tusi. Inna kan? Jadi aha do karejo bahenon ningku? Ba lomo ni ompung ma inna, botul do ningku. Gaji pe ho 2 juta sabulan, alai sian Tano Jawa tu Siantar ingkon bilangi sadia godang ni duhut-duhut ningku. Dia tolap tu inna. Ujungna langsung jadi karejo ala songon na. Jadi songon i ma di kotangku ajari do jolma, asa unang adong pengangguran angka dakdanak i. Molo adong sada pengangguran dibereng hamu, baen hamu ma imana gaji hamu 30 hamu na sastrat on nuaeng, 30 manang 40 keluarga, 40 jabu sastrat. Jadi molo ibaen 250.000 be, nga margaji be imana 10 juta ningku. Ate. Jadi gaji hamu ma, lehon hamu ma sada kebersihanna asa margaji. Alai maol do jolma mangoloi, ndang binoto na baen. Lapatanna adong do uhum, asa rap mangolu, asa rap mangan, ndang holan rap mangan. Adong do uhum asa boi kompak marmusu, nang pe marmusu. Adong do uhum asa boi nangkin unduk nang so pinatunduk. Ate. Jabu ruma do jabu nami i huta. Tetap do unduk au masuk tu bagas i, nang pe so ipatunduk. Alana ingkon buti do, ingkon tiarap do sian barat. Molo buti au masuk, pak! Bingung ma. Jadi molo ndang angka na sai holan na padirgak-dirgakkon songon eme na lapung, olo do irambas jolma. Toho do i manang? I do, jadi ingkon songon eme na ramos, porhis parbuena, lam masak lam unduk. Ndang tungki lam unduk. Uhum aha do ibana i? Adong do uhum di negara on. Eh? Aturan ni negara on mandok nuaeng asa unang rarat Covid-19 ingkon prokes. Aha do tahe prokes? Eh? Protokol kesehatan. Diulahon hamu do i manang ndang? Ndang tung diulahon hamu. Songon uda na marmasker hamu, pamarani-marani do. Ya, barani uda do nian i. Alai mauliate ma Tuhan, enak pe diajar hamu tonggo. Tangan rohana mereka. Ate, do negara on. Naeng vaksinasi nama satongkin nai. Adong do uhum perdagangan, partiga-tigaon, eh? Boto hamu do, molo martiga-tiga iba, aha ma aturan tu partiga-tiga na sidalanhononta on? Adong do partiga-tiga parrengge-rengge? Adong do? Tuhan i manang adong, barburu parrengge tadi dulu. Eh? Hudokkon jotjot, partiga-tiga ingkon mangomo do, molo so mangomo mardosa. Toho do i? Jadi so tung adong hamu angka panuhor na mambaen partiga-tiga ndang mangomo. Gabe tu hamu do bali dosa i. Jadi ingkon sungkunonmu do, molo didokkon sadia kangkungmon satutum molo ninna hamu. Ai 5.000 do amang, nga mangomo ho inang isi, molo 5.000, nga, molo inda bagus ma. I do kan? Unang do, 2.000 ma inang. Jadi, ya, ban, na rohangku ma ni ate-ate. Hape aturanna 5.000 molo inna angka ruas ni angka i partiga kangkung i, bayar ho 6.000. Boasa bayar ho 6.000? Ongkirku do pangomoan. I do dohononta. Alai mardosa dua hali lipat do partiga-tiga. Molo sai paoto-otohon asa mangomo. Eh? Ai dia do ho inang? 5.000 do didok, holan modal ni on nga 4.500. Apala 500 so naeng huomo sian ho, hape nga 3.000 si, iomo sian tu gila sian na satutum kan? Ndang boi songon i. Songon nuaeng on jotjot reklame, eh? Diskon. Diskon. Bahkan on mandok diskon 100%. Tahan apa pangomoan? On na paoto-oto. Amang baen diskon 30%. Jadi sada 1.000 rupiah inna. Ndang i? Hape molo diskon sasintongna sebenarna ingkon 300 rupiah di sada. Jadi dokkon ma diskon gabe 1.000 rupiah. Ai dia do toho diskon na paoto-otohon be. Ate, ndang boi songon i partiga-tiga, apalagi molo parhaka i imana martiga-tiga da. Sijujur ni ninggor, sitingkos ni ari ma. Ate da? Jadi molo, ba memang na songon do inang modal ni on, na tangkas ni on na sai modal da. Ia, upangomoanku na songon ma, songon i do i Jerman partiga-tiga. Jadi, sektor iboto hamu, na songon arga ni on tarsurat do disi, na songon ma i tu pajak, tu negara masuk sian tu horeng on dibayar hamu, na songon ma mulak modal, na songon ma tu perusahaan, na songon ma gaji nami, na songon ma songon on. Jadi holan 2 rupiah do lobi sian angka i sude, asa adong jaga-jaga inna. Pintor habotoan do i. Jadi, las ma roha ni jolma sude, ndang na masipaoto-otoan ate. Bea do, anggo hamu ra, jadi jotjot do didok hamu, ah, toe ma amang pandita, denggan do molo masipaoto-otoan di bagasan dame inna ate. Ai boha do songon i? Ndang jadi masipaoto-otoan nang di bagasan dame. Ndang adong i. Holan hata pasaran do i. Jadi, godang nai uhum sidalanan asa martua iba. Ingkon ramotan do i sude, uhum parianakhonon, uhum parhulahulaon, uhum pardongan tubuon, uhum paralealeon, uhum pardongan sahutaon, uhum parnegaraon, uhum partigatigaon, uhum nampuna barang. Ingkon marsertifikat do inna sude tano baenon asa tangkas. Ate, sude angka aturan on mambaen asa martua do hita. Jadi ndang holan patik ni si Musa. Ndang holan haholongi ma donganmi dohot sondirim. Jala haholongi ma Tuhan Debatam sian nasa roham, sian nasa ateateam dohot sian nasa gogom. Ndang holan i. Tuhan Jesus mandok haholongi ma donganmi songon ahu na mangkaholongi hamu. Masihaholongan ma hamu songon ahu na mangkaholongi hamu, ninna Tuhan Jesus. Ndang holan i. Godang dope angka penjabaran ni sude dohot angka na asing nai. Jala ndang olo pola Kristen mambaen uhum on sude songon Jahudi mar-600 lobi angka patik-patik uhum-uhum na ingkon siradotan. Ndang songon i agamanta. Molo agama ni halak marsaria-saria. Saria artina uhum boi. Ate. Uhum boi tong aturan do molo saria. Halak i ingkon diatur. Dohot mamereng jolma pe ingkon diatur, mangan pe ingkon diatur. Dia anggo hita, eh? Ndang tung pola iatur be hamu mangan kan? Eh? Ingkon dohonon do, tiap laho mangan. Unang lupa. Molo nunga disoak indahan i, ingkon tu babana ibaen, tu pinggolna. Ingkon dohon-dohon do tiap mangan songon i? Daong. Ala on nga adong angka na umboto, longkot tu ngolu on, tu diri sandiri. Jadi ingkon martua do hita alani i. Jadi ingkon patupaon do hatigoran. Ai didokkon Tuhanta, dului hamu ma harajaon ni Debata dohot hatigoranna, dungkon ni. Baga marlaba do da na mangalului harajaon ni Debata dohot hatigoranna. Dungkon ni tambahononna ma angka ondeng. Aha ma angka ondeng on? Eh? Dohot do onde-onde leononna. Eh? Ndang holan angka on sude, on sude, on, on, on. Toho do i. Alana ndang na tumagon molo sian tigor mardalan sude. I do tehe. Di hurianta pe molo tigor parhepengon sintua, lam ringgas do roha ni jolma i mangalean, manang ndang do? Lam ringgas do. Jadi so dumolo paoto-oto ruas somba. Nga dulu parjolo 350.000, tingkingku hamu 150. Wah, songon i ate. Eh? Toho do ibaen tu dulu paduahon, ditambahon 250. Alai tong do unsur paoto-otohon disi. Lebih baik binaen buti. Durung-durungta parjolo 350, paduahon 350, pungu sude 700. Aturanna durung-durung paduahon i tu kantor pusat do i. Alai, ala on haporluan ni hurianta, las so talehon do i tu kantor pusat dari hurianta. Daripada berdosa i ate. Lebih baik jujur songon i didok. Ba molo ringkot tu na asing nai, misalna hona to. Jadi i do tingkosna, ingkon tigor do. Unang pola sai dokkon hamu, au anggo amang na denggan molo pulos ninna kan. Ai au anggo na tigor pulos, aha ma i? Hutinsa, hutinsa, tigor pulos ninna, aha ma i? Eh? Aha ma i? Bonang. Boi do bonang, angka sidanda bonang, na mau anggo hami huta nami. Tali do i. Ala puru tolu tali on. Eh? Puru tolu tali, jadi piu, piu, piu. Jadi pulos do sude. Angka na pulos ma masirahutan, ujungna tigor. Tigor pulos ninna. Bea, tali do na songon i anggo jolma. Ndang boi songon i. Bea hira-hira boi do hamu pingiu, satigor hamu satigor. Piu do sude. Baru. Ba sude baru, sanggabe tigor. Songon i do daong. Pola tali do na olo tigor pulos. Anggo jolma na so jadi puloson asa tigor ate. Eh? Ndang jadi tong. Jadi, alai songon on anggo pe tugas na paling denggan hian didok Tuhanta. Nang pe na tolu paropat jolma na marjamita on. Nang pe na dohot hamu. Tabo do hamu? Eh? Asa hupatorang otik nai. Didok nangkin buti, ingot ma au ale Jahowa inna. Dia hira-hira. Na egois do imana ison. Ingot ma au ale Jahowa inna. Songon si Musa do ison parpsalmen on. Ai tingki si Musa manogihon halak Israel, tarrimas Tuhanta i. Jalo hamu, jalo hamu i buku 5 Musa. Molo so sala bindu 22 do. Tarrimas Jahowa i, ripashononku nama sude bangsongkon angka na dajal do ninna. Alai ro si Musa. Ena, waduh, ninna. Molo iripashon ho annon. Habotoan ma tu halak Misir do tong angka bangso na asing nai. Iripashon ho bangso na dijou sian Misir on. Ndang parengkel-engkelanna ho ninna. Bereng ma kan, debata aha ma debata ni halak i. Tariguan sian Misir laho mangaripashon tu halongonan. Inna tong lagi. Jadi unang ma baripashon ba. Holan ingot ma pangidoanhon. Jadi unang ripashon ninna. Ujung nga maumbun do memang muruk ni Tuhanta i. Antong molo songon i, ala na huingot ho, hupaumbun ma rimashu ninna tong. Bayangkon hamu ma, ibaen Tuhanta songon i tu hita. Eh? Nga mardosa sude jolma on. Alai ro Tuhan Jesus, ale Amang, paumbun rimashu. Unang maripashon halak i. Alana ndang Debata parrimas ho, na hutanda i Debata parholong do ho. Jadi unang ripashon. Au maripas molo porlu ninna imana. Jadi ujungna imana do ipamate. Ai boi dipangolu muse kan. Nah, ujungna malua ma hita sude. Jadi parpsalmen on pe songon i do, sai ingot ma au ale Jahowa, molo inna, asa unang tarripas do sude angka bangsona i, asa sanga do alai marlas ni roha, nang pe godang dope angka na tangkang. Hea do au martangiang tu Tuhanta i songon i, Tuhan, ingot ma au, asa boi marlas ni roha dakdanak on. Huboto anggo sian anakhon on, na loakon, na lalaen, na boha. Alai ingot ma au Tuhan, paombun ma rimasmu maringkalah i, lehon sanga halai mangolu, asa unang tor tabo inna kan. Songon i di Belida ate. Songon na so marparbue ho. Jadi angka na so marparbue, baen ma tangke tu bonana inna. Alai ro anak ni Tuhan i mandok, unang ma, unang ma. Baen ma sataon nai. Molo so marparbue be sataon nai, baru be sataon nai. Jadi Tuhanta i pe olo do mombun rimasna mamereng hutanta on, mamereng hajolmaonta on, mamereng hurianta on. Molo olo hita mandok, Tuhan, ingot ma, na burju tu ho. I do umbahen sai hugoda tu angka pandita, hamu angka pandita pardoa syafaat do hamu, partangiang pangondian do hamu, ondihon hamu angka ruasta i. Nang pe godang pardosa i, nang pe godang na sai manandaki non i, unang gabe manguhumi hamu tu nasida. Alai tangiangkon, Tuhan, bereng ma au naposom on, unang ma tarrimas ho tu ruasmu na tangkang i. Lehon ma tingki asa boi marhaubaon rohana. Olo do Tuhanta. Memang didok parpsalmen i do, asa sanga au marhua, asa hupaidaida hadoharon ni angka na badiam, angka na pinillitmu. Asa dohot au mangkalashon halalas ni roha ni bangsomi, halalas ni roha ni huriami. Asa boi au rap dohot nasida mamujimuji. Lapatanna, molo martangiang hita saonari amang dohot hamu inang, mangondihon keluarganta, mangondihon tondongta, mangondihon punguanta, mangondihon hurianta, na ingkon tong do karejo hita, asa boi sanga ruasta i, asa boi sanga punguanta i mamuji Tuhanta. Ai huriana do hita. Huria nga hupatorang tu hamu lapatanna, ampuna ni Tuhan. I do tong. Jadi ingkon tangkas do hilalaon ni angka ama dirina, tung partangiang pangondianon do amanta i di jabuna, dohot di hutana, dohot di huriana. Jadi unang lupa au martangiang di jabu da. Molo angka partangiang do hamu, tanda do angka bohi ni partangiang. Boto hamu do tanda-tanda ni bohi ni partangiang? Molo dibereng hamu donganmu, burju do partangiang do inanta on, inna do. Molo ihalaha, asa tongon na tanda, nda rajin martangiang. Ibaen do so sampe margirong songon i. Alana sampe tunduk-tunduk ro i kan, sai diogosi tano i ho. Godang do songon i na mambaen spekulasi. Alai anggo hita daong. Aha ma tanda-tandanta hita na martangiang? Molo dibereng hamu bohingku, tor diboto hamu do partangiang au manang ndang. Tor olo do au mandok, langsung ndang diboto hamu partangiang. Anggo pole gabe tusan, inna hamu do rade. Alai da jotjot ro jolma tu mangido tangiang, tangiangkon jo amang, tangiangkon jo inang, tangiangkon jo. Memang ndang malo martangiang, alai unang tiru hamu au. Ate. Alana molo martangiang au, kira mangkatahatai do tu Tuhan i au. Hamu ndang songon i rade. Alai denggan hian do na martangiang i. Jala sibohi ni partangiang on memang pintor lambas do berengon. Talam, lambok. Anggo holan na sai holan mamurai do iboto nang martangiang. Boha ma berengon bohi ni? Murhing, mutu. Asal tong ma dua. Bohi. Wow. Jadi ingkon parsiajaran do i da. Jadi latihan do, dalan mangalatih diri do. Tangiang i mambaen lambok bohi, talam, jala botul-botul silambas roha hita. Alani tangiang antong anggo pangondian antong ate. Jadi taingot ma sanga dope hurianta mamuji-muji Tuhan. Sanga dope marlas ni roha. Apalagi hamu, molo tung mate pe ahu, so tung suda tong marlas ni roha da. Eh? Molo mate pe ahu haduan, tong na motor kan. Nga sanga ganjang umur, nga saur matua ni mamotor. Mena masai, na monding inanta, na sataon na liwat do. Mamotori halak on, na rohangku do. Dia masa mamotori hamu ningku. Atau emang nga saur matua ni. Di sanga dope tong. Jadi angka sipartangiang pe memang pasangaon ni Tuhanta do ganjang umurna. Ate. Diantusi hamu do angka na hupatorang i sude? Adong do longkot? Manang na holan muntul do. Ndang nanggo masuk sian on, kaluar sian on. Eh? Songon air. Jadi molo husungkun hamu annon kaluar hita gareja, aha ma nangkin hupatorang, molo ningku olo do paboaon. Boi do? Toe, marjanji hita da. Marende ma hita pasupasu hatami. Tuhan Jahowa Debatanami, tung mansai godang do sasintongna di bagasan ngolunami on hataridaan ni hagogoonmu na mambaen asi roham tu hami, jala mambaen angka denggan ni basam tu hami. Ndang hajojoran hami saluhutna i Tuhan, ai so adong sian tongatonganami na tuk patubegehon dohot mansoarahon saluhutna angka denggan ni basam, asi ni roham, dohot angka hagogoonmi na umhilala hami. Alai marpanganju ma Ho di hami Tuhan. Lehon ma gogo di hami laho mamuji pasangaphon Ho. Asa dohot hami marhaleluya, mandok mauliate tu Ho, mamuji Ho di angka parpunguannami nang di gareja nang di huta nang di angka bagasnami pe. Sudena sihamauliatehononnami do Tuhan angka pambahenanmu na denggan i. Paloas ma nang huriam dohot marlas ni roha nang tu tingki na naeng ro. Paloas ma huriam nang mardohar tu joloan on. Asa sude marholuholu pasangaphon Ho Tuhan. Ai gok asi ni roha do tano on dibaen Ho. Tuhan Jahowa Debata Amanami, di na dipaboa ruasmu di angka masa panen na salpu i, hurang do dapot nasida sian gogo ni na niula. Alai papos ma rohanami Tuhan, jala pargogoi ma hami pasauthon tahim dohot sangkapmu, asa tung gok situtu gabe na niula ni angka ruasmi di balian nang di huta pe. Ai do Tuhan parsirataon nasida di ganup ari, ganup tingki laho mamuji pasangaphon Ho. Unang loas ruasmi saluhutna dohot parhalomi hurang di angka na ringkot di partondion dohot di pardagingon. Alai lehon ma lobi sian na sungkup Tuhan, angka na ringkot di pardagingon nasida, di parrumatanggaon nasida, na ringkot di ngolu nasida siganup ari, dohot angka na ringkot di partondion nasida. Alani pasupasu ma Tuhan gogo nasida i, asa diulahon angka ulaon na denggan. Pasupasu ma angka anakkon ni ruas ni huriami Tuhan, asa gabe angka anakkon sioloi lomo ni rohami, sipatupa na hombar tu hatam nasida, di ngolu nasida. Pos do rohanami di Ho Tuhan, sude nasa na adong di hami, ajar-ajaranmu do hami mamangke i laho pasangaphon Ho, pasauthon lomo ni roham marhite angka na adong di hami. Ai ndang holan laho pelehononnami tu bagas joro ni huriam, alai marhite angka hagunaanna be, i do peleannami molo baen hami denggan jala mambaen las ni roha di hami, nang las ni roha di Ho ale Tuhan Jahowa. Asi ma roham, tamba tangkas ma tung na so adong masa hona COVID-19, COVID pa-19on i di hutanami on. Sude mandao sian hutanami on. Sehat-sehat jala hipas ma sude ruas ni huriam ala ni pangaramotionmu. Jala molo dung dapot tingkina asa mandapot vaksinasi nasida, sude ma nasida tarbuka rohana Tuhan manjalo vaksinasi, asa manang tu dia pe nasida laho mardalani, nunga kebal, nunga tahan mudarna mangalo angka sorok ni sahit manang di dia pe nasida maringanan. Pos do rohanami di Ho Tuhan, lam pasingkoponmu do tangiangnami on di na hurang malo hami mangido tu Ho. Oloi ma hami marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen.